2 Timotius 2 Timotius bab 1. Daripada Paulus, Rasul Kristus Yesus, dengan kehendak Allah, menurut apa yang telah dijanjikan, yaitu hidup dalam Kristus Yesus. Kepada Timotius, anakku yang dikasihi, semoga Allah Bapa dan Kristus Yesus, Tuhan kita, menganugerahimu kasih kurnia, belas kasihan dan damai sejahtera. Aku bersyukur kepada Allah yang kusembah dengan hati nurani yang suci, sebagaimana telah dilakukan oleh nenek moyangku. Aku sentiasa mengingatimu dalam doaku siang malam. Apabila aku mengenang air matamu, aku sungguh ingin bertemu kembali denganmu, supaya hatiku dipenuhi rasa bahagia. Aku juga mengingati imanmu yang tulus ikhlas, yang mula tersemai dalam jiwa nenekmu Lois dan ibumu Eunike, dan aku yakin bertapak dalam dirimu juga. Oleh itu, aku mengingatkanmu supaya menggerakkan kurnia Allah yang berada dalam dirimu sejak aku meletakkan tangan ke atasmu. Allah tidak memberi kita roh ketakutan, tetapi kuasa, kasih, dan tata tertib. Oleh yang demikian, janganlah berasa malu untuk memberikan kesaksian tentang Tuhan kita, atau malu bahwa aku terpenjara kerananya, tetapi ikut serta menanggung penderitaan karena Injil menurut kuasa Allah. Allah menyelamatkan kita dan memanggil kita untuk hidup suci, bukanlah karena amalan yang telah kita lakukan, tetapi karena tujuan dan kasih kurnia-Nya yang telah dianugerahkannya kepada kita dalam Kristus Yesus sebelum permulaan zaman. Sekarang segala ini telah dinyatakan dengan kedatangan penyelamat kita Kristus Yesus, yang melenyapkan kematian dan memberikan penerangan tentang hidup kekal selama-lamanya melalui Injil. Aku telah ditugaskan menjadi seorang daripada pemberita Injil, rasul dan guru. Oleh itu, aku menanggung segala penderitaan ini. Namun demikian, aku tidak berasa malu, karena aku tahu akan Tuhan yang kupercayai dan aku yakin Dia dapat memelihara apa yang kuserahkan kepadanya hingga pada hari itu. Berpegang teguhlah kepada rangkaian kata-kata benar yang telah kamu dengar daripadaku, dengan iman dan kasih dalam Kristus Yesus. Peliharalah perkara baik yang diamanahkan kepadamu dengan Roh Kudus yang berada dalam diri kita. Kamu tahu bahwa semua yang di Asia telah berpaling daripadaku, termasuk Figelus dan Hermogenes. Semoga Tuhan menunjukkan belas kasihan kepada Onesiforus sekeluarga, karena dia sering menyegarkan tubuh dan jiwaku, serta tidak malu bahwa aku dipenjarakan. Malah apabila dia tiba di Roma, dia telah mencariku sedaya upaya sehingga bertemu. Semoga Tuhan mengurniainya, supaya mendapat belas kasihan daripadanya pada hari itu. Engkau cukup mengetahui pelbagai cara dia telah menolongku di Efesus. 2 Timotius bab 2. Anakku, kuatkan dirimu dengan kasih kurnia yang ada dalam Kristus Yesus. Segala yang telah kau dengar daripadaku di hadapan saksi yang ramai, sampaikan kepada orang setia yang dapat mengajarkannya kepada orang lain pula. Kamu mestilah ikut serta menanggung kesusahan sebagai seorang askar yang baik di bawah Kristus Yesus. Seseorang yang memegang tugas dalam peperangan tidak akan melibatkan dirinya dengan hal ehwal kehidupan ini, supaya dia mendapat keredaan orang yang mengambilnya sebagai askar. Demikian juga, jika seseorang menyertai pertandingan olahraga, dia tidak akan mendapat mahkota kemenangan, melainkan dia bertanding mengikut semua peraturan. Petani yang telah bertungkus lumus, pasti dialah yang pertama menikmati hasil tanaman. Fikirkan kata-kataku, karena Tuhan akan mengurniaimu pengertian dalam semua perkara. Ingatlah bahwa Yesus Kristus, keturunan Daud, telah dibangkitkan daripada kematian menurut Injil yang kusampaikan. Yang karenanya aku menderita, seolah-olah aku seorang penjahat, sehingga dipenjarakan. Tetapi firman Allah tidak mungkin dipenjarakan. Oleh itu, aku menanggung segalanya untuk mereka yang terpilih, supaya mereka juga mendapat penyelamatan dalam Kristus Yesus dengan kemuliaan yang kekal. Kata-kata ini benar. Jika kita mati bersamanya,
kita juga akan hidup bersamanya. Jika kita tabah, kita juga akan memerintah bersamanya. Jika kita menyangkalnya, dia juga akan menyangkal kita. Jika kita tidak setia, dia tetap setia. Dia tidak boleh menyangkal dirinya. Ingatkan mereka tentang segala ini. Pesan kepada mereka di hadapan Allah, supaya jangan bertengkar sia-sia tentang kata-kata, sehingga membinasakan orang yang mendengar. Berusahalah supaya ternyata kamu diredai Allah, seorang pekerja yang tidak perlu berasa malu, yang menyebarkan kebenaran dengan sewajarnya. Jauhi percakapan yang bercorak duniawi dan sia-sia, karena ini akan menambah kemungkaran. Kata-kata mereka akan merebak seperti penyakit bara. Himenius dan Filetus termasuk orang begini. Mereka telah sesat dalam hal kebenaran. Mereka berkata bahwa kebangkitan daripada kematian telah berlalu, dan mereka merosakkan iman sesetengah orang. Namun demikian, asas kukuh Allah tetap bertapak, diteguhkan dengan materai ini. Tuhan mengenal siapa miliknya, dan setiap orang yang menyebut nama Tuhan, hendaklah meninggalkan kejahatan. Tetapi, di dalam rumah yang besar, bukan hanya ada bekas daripada emas dan perak, tetapi juga daripada kayu dan tanah liat. Sesetengahnya untuk kegunaan mulia, dan sesetengahnya untuk kegunaan cemar. Dengan demikian, jika seseorang membersihkan dirinya daripada kecemaran, dia akan menjadi bekas untuk kegunaan mulia, berguna kepada tuannya, dan bersedia untuk melakukan kerja yang baik. Singkirkan hawa nafsu muda. Berusaha mengamalkan perbenaran, iman, kasih dan kesejahteraan bersama mereka yang menyeru Tuhan dengan hati yang suci. Jauhi perbahasan yang sia-sia dan jahil, karena kamu tahu, semua ini mencetuskan perkelahian. Hamba Tuhan tidak harus berkelahi. Sebaliknya, mereka mestilah lemah lembut kepada semua orang, pandai mengajar, sabar, dan dengan rendah hati menegur orang yang menentang. Semoga Allah membukakan hati mereka untuk bertaubat, supaya mereka mengenal kebenaran. Lalu mereka menjadi waras semula, dan terlepas daripada cengkaman iblis, yang telah memerangkap mereka untuk melakukan kehendaknya. 2 Timotius bab 3. Ketahuilah bahwa pada akhir zaman akan datang suatu masa yang sukar. Manusia akan menjadi pencinta diri, pencinta wang, bercakap besar, berlagak bongkak, mencaci maki, ingkar terhadap ibu bapa, tidak bersyukur, tidak suci, tidak mengasihi, tidak mengampuni, suka memfitnah, tidak menguasai diri, buas dan pembenci kebaikan, khianat, gopoh, angkuh, serta lebih mencintai keseronokan daripada mengasihi Allah. Mereka menjalankan kewajiban agama, tetapi menyangkal kuasanya. Jauhilah orang demikian. Dalam kalangan mereka, ada yang masuk secara rahasia ke rumah orang, dan memerangkap perempuan lemah, yang dibebani dosa, serta dipengaruhi pelbagai keinginan. Perempuan-perempuan ini sentiasa belajar tetapi tidak menerima kebenaran. Sebagaimana Yanes dan Yambres melawan Musa dahulu, demikianlah orang ini menentang ajaran yang benar. Mereka tidak berfikiran waras dan telah menyeleweng daripada iman sebenar. Namun mereka tidak akan berjaya lebih jauh lagi, karena semua orang akan menyadari kebodohan mereka, seperti halnya dengan Yanes dan Yambres dahulu. Tetapi kamu telah mengikut dengan penuh hemat segala ajaranku, cara hidupku, tujuan hidupku, imanku, kesabaranku, kasihku dan ketabahanku. Engkau telah melihat penganiayaan dan kesengsaraan, serta segala yang menimpaku di Antioquia, Ikonium, dan Listra. Betapa penganiayaan yang kutanggung. Akan tetapi, Tuhan telah menyelamatkanku daripada semuanya itu. Memang, semua orang yang ingin hidup warak dalam Kristus Yesus akan dianiaya. Orang durjana dan penipu akan bertambah durjana, memperdaya, serta diperdaya. Tetapi kamu mestilah terus berpegang kepada segala yang telah kamu pelajari dan yakini, karena kamu tahu daripada siapa segalanya telah kamu pelajari. Dan sejak kecil, kamu telah mengenal kitab suci yang dapat memberimu kebijaksanaan
untuk diselamatkan melalui iman dalam Kristus Yesus. Seluruh kitab suci diilhamkan oleh Allah dan berguna untuk mengajar, menegur, membetulkan dan mendidik ke arah kebenaran. Dengan demikian, tiap-tiap orang yang mengabdikan diri kepada Allah akan dilengkapi sepenuhnya untuk melakukan segala kerja yang baik. 2 Timotius bab 4. Di hadirat Allah dan Kristus Yesus yang akan menghakimi mereka yang hidup dan yang mati, dan demi kedatangannya serta kerajaannya, aku menyerumu. Beritakanlah firman Allah, bersedialah pada setiap masa, baik masanya sesuai maupun tidak. Tunjukkan apa yang salah, tegur dan nasihati mereka dengan seluruh kesabaran dan ajaran. Karena akan sampai masanya, mereka tidak menerima ajaran yang benar, tetapi mengumpulkan ramai guru, mengikut kehendak mereka sendiri, untuk mengajar apa yang ingin didengar oleh mereka. Mereka enggan mendengar ajaran yang benar, tetapi menumpukan perhatian kepada cerita-cerita dongeng. Tetapi kamu, berwaspadalah dalam segala hal, tabah menanggung kesusahan, jalankan kerja menyebarkan Injil, dan laksanakan tugas yang diamanahkan kepadamu dengan sempurna. Tentang diriku, kini aku laksana minuman yang sedang dituangkan sebagai persembahan kepada Allah, dan sudah hampir masanya aku pergi menghadapnya. Aku telah berjuang dalam perjuangan mulia ini. Aku telah sampai ke garis akhir. Aku telah setia dalam iman. Sekarang mahkota perbenaran telah disediakan untukku. Tuhan, Hakim yang adil itu, akan mengurniakannya kepadaku pada hari itu, bukan kepadaku sahaja, tetapi kepada semua orang yang merindu kedatangannya. Berusahalah untuk mengunjungiku dengan segera. Demas telah meninggalkanku, karena dia mencintai dunia ini. Dia telah bertolak ke Tesalonika. Kreskes pula telah pergi ke Galatia, dan Titus ke Dalmatia. Hanya Lukas ada bersamaku. Dapatkan Markus dan bawa dia denganmu, karena dia dapat membantuku dalam tugasku. Aku telah mengutus Tikhikus ke Efesus. Apabila kamu datang kelak, bawa baju jubah yang kutinggalkan dengan Karpus di Troas, dan juga kitab-kitabku, terutamanya gulungan kulit. Alexander, tukang tembaga itu, telah banyak melakukan kejahatan terhadapku. Semoga Tuhan membalasnya setimpal dengan perbuatannya. Kamu juga harus waspada dengannya, karena dia menentang keras perkabaran kita. Ketika aku membela diriku pada kali pertama, tiada seorang pun berdiri di sisiku. Semuanya meninggalkanku. Semoga Allah tidak menyalahkan mereka karenanya. Tetapi Tuhan menyertaiku dan memberiku kekuatan, supaya berita baik dapat dikabarkan sepenuhnya melaluiku. Dan semua bangsa asing bukan daripada Bani Israel dapat mendengarnya. Juga aku telah diselamatkan daripada mulut singa. Tuhan akan menyelamatkanku daripada segala perbuatan durjana dan memeliharaku untuk kerajaannya di surga. Segala kemuliaan baginya untuk selama-lamanya. Amin. Sampaikan salamku kepada Priscilla dan Aquila serta keluarga Onesiphorus. Erastus tinggal di Korintus, tetapi Trofimus kutinggalkan di Miletus karena dia sakit. Cobalah sedaya upayamu untuk datang sebelum musim dingin. Ebulus berkirim salam kepadamu, demikian juga Pudens, Linus, Claudia, dan semua saudara seiman yang lain. Semoga Tuhan bersama rohmu. Semoga kasih kurnia Allah menyertaimu.